Жыралбек Жумадилович, сізге ушундай суроо. Бул бүгүнкү тариф качан белгилетилген? 6 жыл болду, 7 жыл болду? 2015. 8 жыл болду турбайбы, Рамис Гюлагланович, в принципе, поддерживаю я вот полностью все ваши планы, то, что вот мои коллеги сказали по комиссии ЖКХ. У вас, оказывается, есть план по борьбе с коррупцией. Мы поддерживаем. Единственное, вот то, что количество абонентов, вот вы мне озвучите сейчас, точное количество абонентов, тазалык. 570 тысяч абонентов. 570 тысяч. До конца 2023 года какое количество будет? Но где-то планируем увеличение около 100 тысяч абонентов. Еще плюс 100, да? Да, плюс 100 планируем. Если вы это сделаете, это будет просто замечательно с вашей стороны. И вам, и Жыралбек Жумадилович, по поводу дебиторской задолженности. 119 миллионов – это очень много. Я думаю, в этом направлении вам надо будет поработать. И вот к концу года, вот если сейчас, допустим, 100% мы берем 119 миллионов, до конца года на сколько процентов сократить? В этом направлении ведется работа, поскольку есть безнадежные долги, мы их будем списывать в судебном порядке. И те долги, которые будем изыскивать и истребовать, мы, я так думаю, постараемся установить, у нас есть график. Что, безнадежный, канча процент? Почти ошо 100 миллионга жакын ошо көбүнчө. 100 миллион безнадежный? Анткени бул 2009 бери келаткан карыздар да. Анда безнадежный болсо сот аркылуу эметкиле, до конца года, чтобы мы потом не возвращались к этому вопросу. Это просьба, да? На следующую конце года сессия без Сурайс. Рахмат. Рахмат. Талабишенбекович, эми сөз Максат Сарылбековичте. Мерим Макулбековна. Она вышла. Так, Талайбек Маматович. Все, сизден. Саламатсыздар, коллегалар. Конго Боралыч, Эмилик Музакович. Жыралбек Жумадилович, сизге суроодо. Бүгүнкү күндө абонемент азыр канча деп кеттиңиз? Абонент 570 миң. 570 миң. Бул жерде проектте 725 миң деп жазып атасыздар, Дагы айта алгысыз. Проект 725 миң. Абоненттер 570. 570. Мисалда азыр бир үйдө 5 адам жашаса, 2 адам эле төлөп атат да бүгүнкү күндөчү. Ушул боюнча бир цифровизация боюнча разработка кылып, ушул боюнча бир иш алып барып көрдүңүздөрбү? Азыр эле Рамис Гүлагланович айтып кетти. Бул жылдын аягына чейин 100 миң абонентти дагы кошобуз деп, ошого иш жүргүзүп. Бул боюнан дагы айтып кеткенде бир долбоор иштелип чыгып атат. Минэнерго менен мына сүйлөшүүлөр жүргүзүп, ушул бир система, биллинговая система кылалы деп, эртеңки күнү ушу долбоор ишке ашса, мисалы мусорго төлөбөй койсо, свети кошо өчүп калганда. Бул 570 мен оюнча аз да. Бизде азыр миллиондон ашык население жашайт да Бишкектечи. Ошого мен сунушум жанагы ИНН боюнча бир сон менен иштешип чыгып туруп, ИНН боюнча бир иштеп чыксаңыздар жакшы болот эле да. Ар бир адам боюнчачы. Кандай дейсиз? Бул боюнча биз деген азыр Инфоком ишканасы менен иштеп атабыз. Инфоком ишканасынын Санарип аймак деген долбоору бар. Ошол Санарип аймактан алар уже бул боюнча выборка кылып атышат. Санарип аймакта азыр бүгүнкү күнү толук база толукталгандан кийин азыр 60-70% толукталып атат. Ал Инфоком өзү иштеп атат. Биз кийинчерээк бүт абоненттерди система цифрлык система менен онлайн көрүп турабыз да. Эгер өзүнүн жашоо ордун алмаштырса, автоматически цифровая система сама будет регулировать.
Ошо менен биз абоненттик базаны да толуктайбыз деген ишенич менен кылып атабыз. Мисалы азыр 18 сомдон төлөп атканда 22 сом көтөрөлүп атпайбызбы? Мисалы азыр 18 сомду деле азыр жакшылап чогулта турган болсо, ушул сумма деле жакшы бир жемишин бермек да. Ушул боюнча бир жакшы иштеп койсоңуздар деп суранат элем да. Иштеңиздерге ийгилик анда. Рахмат. Эмки сөз Талай Карымжанович. Саламатсыздар, урматтуу коллегалар. Жыргалбек Жумадылович, вот я здесь справку обоснования говорю там. Единица измерения у вас. Точно айтсаңыз, в тоннах или в кубах вы будете принимать? Тариф, он исчисляется в кубах. В кубах, да? Эми гипотетически элестетип көрөлү. Бир куб мусор канча тонна чыгат? 0,2. 200 килограмм, Бир куб ошо. Бир куб 200 килограмм. 200. Бирок сиз мына справка обоснованияда жазып атасыңар, или 2430 тонн. Сомов за тонну деп. Ошондо 14 куб батып калабы ошондо? Кандай болуп калат ошондо? Эме справка обоснованияда вы пишете, да, вот тарифы на вывоз и захоронение ТБО для хозяйственных субъектов, независимо от их форм собственности, в размере 361 сом за 1 куб или 2430 сом за тонну без НДС деп турат да. Ошондо бир куб 200 килограмм болгондо 14 сом кубта можабыз. Болсо мен жооп беремчи. Могу жаңы положение боюнча мурда эле куб болчу. Куб эле, бирок жаңы положение менен биз тоннаны да киргизип атабыз. Азыр тоннанын баасы 2440 сом болот, а 361 бул кубтун баасы. Уважаемые коллеги, неге айтып атам? Биз эгер проект постановленияны проекттин өзүнө эле тоннах деп калтырып койсок, бир жагынан мен оюмча жакшы болот да, себеп дегенде ошол эле рабочие силаларын, которые выводят мусорды, как сдельный кылып, чтобы они в тоннах сдавали, мен оюмча, бул для муниципалитета жакшы деген ойдомун да. Себеп дегенде азыркы күндө не болуп атат? Бир куб деп коюп, логически можно и 2 тонны мусора киргизип салса болот да. Фактически канча тонна чыгып кетип атат, и где-то здесь муниципалитет жеңип аткан. Ошон үчүн бул эки түрдө кирген тонна менен бул хоз субъекттерде жана иштеп атат деп атпайсызбы? БСПга мусорду киргизгендечи. Ошолорго биз алардын куб менен эсептеген нерселер туура айтып атасыңар. Булардын да айырмасы бар. Анткени ар бир техниканын понятиясы бар, сила сжатия депчи. Сила сжатиянын негизинде кээ бир машинага, мисалы МАЗдарга эсептеп келсек, 9 тонна батса, кээ бир европалык техникаларга 17 тоннага чейин кирип кетет. 17 тоннага чейин. Это в кубах ошондой эле 5ке көбөйтсөк болот да. 17 тоннага кубка чейин тоннага чейин кирип кетет. Ошондо сила сжатиянын негизинде биз биринчиден БСПны кабыл алып атканда хоз субъекттерден ошон үчүн киргизилип атат. Бул боюнча мусоровоздун тоннасы менен кабыл алынат. Жана биз кээ бир предметтер бар да, куб менен калтырып атканыбыздын себеби дагы кээ бир мындай мусор келет, мындай жүк ташыган машина менен, самосвал менен. Анда мындай көлөмү чоң болот да. Аны биз уже куб менен эсептешибиз керек. Алар тоннасы жеңил болуп калат, бирок көлөмү мындай чоң да. Аякта анткени сила сжатия иштеген эмес. Ошон үчүн биз эки форматта бул чыгарылган. Түшүнүктүү, Жыргалбек Жумадылович, я сейчас просто анда такой вопрос. С физических лиц канча доход алып келет и юридических лицолордон канча доход алып келет? Бүгүнкү күнү мисалы айына эсептеп кетсек, тазалыктын 16 миллионго жакын, 12 миллионго жакын бул 12-13 миллионго жакын айына бул хоз субъекттерден келет, анан 10 миллионго жакын бул жеке элден келет. Чогулат акча. Уважаемые коллеги, мен сунуш киргизип кетет элем. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, физлицолорго ошондой эле кубта калтырып эле, а именно хоз субъекттерге тоннах киргизип койсок. Ошентип эле каралган. Постановление частькачы. Себеп дегенде жанагындай болушу мүмкүн да. Мисалы, средний стандартный машинаңыз канча? Бир 5 куб алып чыгабы?
Негизи машиналар 7 кубтан баштап, 7 кубтан куб, баштап 17 кубка чейин. То есть чоңрагы 17 куб, а эмеси Кичиреги 7 куб, Ошондо эми возможно 14 тонна ап чыгып кеткен мусор болушу мүмкүн да туурабы 7 кубтун ичинде. Эгер Аны эч ким текшербейт да мисалы. жок, текшерилет. БСПда эме бар, тараза бар. Так. Тараза менен ар бир кирген машина эсептелет. То есть тараза онлайн, аны канча тонна киргени учитывается, да? Учет ведется, да? Ошонун баары мына бул тарифте көрсөтүлгөн. Просто ушунусу менен мен оюм да, мындай как сунуш катары айтып кетем. Эгер возможность болсо, какой-то бир ошол эле определенный зарплата коюп, базовый, ошол эле жүк алып чыккан эмелерге. И если они еще ашыгы менен тоннага алып келген болсо, доплата кылып, же болбосо премиальный катары мындай стимулировать этсе болот да, чтоб шаарда бир рейсте ошол эле сиз айткан 7 куб эмес, может быть 10 куб алып чыгып, көбүрөөк тонна менен тазаланып кетет да. Здесь экономия биринчиден ГСМге кетет, тезирээк тазаланат. То есть бир машина 10 жолу келе бербейт да, может 5 жолу келип туруп мусорду алып чыгып кетет деген сунуш да булчу, уважаемый коллеги. Анан могу жаңы келген можно, да? Добавьте закончить. Азыр сиздин подробный отчетторуңузду карадым. В принципе, да, вот проект тарифа на услугу дегенчи. В принципе, как руководитель, ваше видение я здесь увидел. Только успехов, да? Сиз жөнүндө азыр жакшы сөздөр айтылып атат, чоң ишеним көрсөтүп атат. Мэр өзү баш болуп бул жерде коллегалардын баардыгы айтып атат. Только ийгилик эми могу жерде жакшы эле и по зарплате посмотреть. Рахмат, Талай Каримжанович. Предложение депутата рассмотрите. Менин сөз Токсосун Султановичте. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Жыргалбек мырза, могу өткөн жылы тазалыкта канча жетекчи алмашты? Өткөн жылы 2. Азыр 3-чүсү иштеп атат. Просто мен айтып атканым депутаттын баары батасын берип атам, бул кишилер кетип калбасын деп атам да 2-3 айдан кийин. Муну эмнеге айтып атам? Мен түшүнгөнүм боюнча, могу бааны көтөрөрдө бул жетекчи дагы туура деп таап атат, сиздерди колдоп атат мындайча айтканда. Мен эмне дегенмекчимин? Жалпысынан албетте, акыркы жолу качан көтөрүлдү эле мусордун немеси? Мына 15-жыл көтөрүлүптүр. Акыркы жолу ошондо мына кеңеш ошондо 15-жыл колдоп бериптир. Бүгүнкү күнү албетте көтөрүш керек. Мен деле муну туура көрөм. Бир гана суроо автотранспорт боюнча дагы биз ушундай эле колдогонбуз. Ошондо дагы аябай баягы жакшы болот деп, бирок жыйынтык болгон жок. Депутаттын баары туура айтып атат. Бүгүнкү күнү кеп көтөргөндө эмес деп ойлойм мен. Эртеңки күнү кандай иш алып барганда. Сиз айттыңыз, азыр көтөрүлгөн негизинде айлык көтөрүлөт дедиңиз. Тех карталардын немеси көбөйөбү территориясы? Бул тарифке тиешеси жок, бирок ал жагында мун заказ боюнча карап атабыз. Тех карталардын Мен түшүнгөнүм боюнча бул акча каражатты ошонун негизинде карайсыңар. жок, Алардын айлыгын карабайсыңар. тиешеси жок да бунун. Бул тарифтен тех картага тиешеси жок. Жок. Айлыгын карап атканда ошо тех картадагы аларга да көтөрөсүңөр ошо айлыкты акчанын негизинде? Жок, ал мун заказдын негизинде көтөрүлөт да. Биз өзүбүз бөлүп берип аткан акчанын негизинде. Дагы мен муну эмнеге айтып атам? Баягы убагында МТУлардан биз баягы дворниктерди тазалыкка кайра алып кеткенде, ошондо айтылган тех картанын баарын көбөйтүп салабыз депчи. Ошонун негизинен баягы акимдер биз макулдук болуп, анан ошондо кеткен да. Ошон үчүн мен ойлойм, ошону дагы абдан карашыңыздар керек да. Андан тышкары, бүгүнкү күнү суммарное выражение канча сом чогулат? Бүгүнкү күнү тазалыкка 280 миллион. Баш аягы бир жылда. Ошондо эмки айдан баштап 600 миллион чогула баштайбы? Эмки айдан баштап тазалыктын системасында 400 миллионго жакын чогула баштайт. Силер 2 эсе көтөрүп атпайсыңарбы? Бияктан мындай бөлүштүрүп 3 эсе көтөрүп атасыңар. Бөлүштүрүп кетиш керек. Бияктан полигонда бар да. Полигонго да абонент. Мен сизге ошон үчүн так суроо бердим. Абонентский дедим. Сиз көтөрүп аткан негизинде канча акча чогулуп атат? Полигон менен чогуу эсептесек? Жок, полигонду кошпой эле эсептесеңиз? Полигонду кошпой эсептегенде 420 миллион. Мына толук 420 миллион азыр.
бүгүнкү күнү 420 миллион чогулуп атабы? Жок, бүгүнкү күнү 280. Мен просто баягы логично эле айтып атам. Мүмкүн баягы башка эсептер бардыр. Ошондо 2 эсе көбөйүш керек дегенди айтып атам да. Мындайда полигондун тарифинде көп расходтору да каралбай калганда, полигондук өзүнчө эсептелет да. Аяка да бул 41 сомдун ичинде полигондун да каражаты бар, расходу бар. Санитарный полигон. Санитарный полигон бүгүнкү күнү бул 22 сом 50 тиындан 14,5 сом алчу да. Бирок ал сумма же азыркы ЭБРдин жана кредитин жапканга да жетпейт. Же өзүнүн содержаниясына да көп карыз болуп калат экен. Мен уже техниканы айтпай эле койгондочу. Анан ошонун менен биргеликте мына полигонго да бюджеттин формированиясына да бул бир бөлүк акча кетет, 100 миллионго Ошо менен полигон менен эсептегенде 500 миллионго жакындайт, 520 миллион болот. Ошо менен сиз айткан 86%га чыгабыз. Ошондо жетиштүү. Жетиштүү. Ошондо жанагы мэр мырза да айтып кетти, буюрса жакшырат деп. Биз ишенебиз, просто ошонун баягы Талай Болотбекович айтты, Манас мырза айтты, ушуну бизге деген хотя бы 3 ай кыласыздарбы квартал. Же күзгө чейин дейсиздерби, ай сайын эмне өзгөрөт? Мен оюмча аныкташыңар керек. Жоопкерчиликти сиз жеке алышыңыз керек. Жыргалбек мырза, өзүңүз муниципалитетте көп жерде иштегенсиз, тажрыйбаңыз жетишет. Мен ишенем. Бирок бир гана ошо суранычы. Көтөргөндөн кийин эл айтыш керек, баягыда мына көтөрдү эле. Ошонун негизинде мына мондай болуп калдык деш керек да. А бизде дегенде кандай болот? Көтөргөндө эле ушинтип набара көтөрөбүз, аягына келгенде тас кейипке келебиз да. Ошон үчүн сизден суранычы. Жакыркы сессияда болобу, эмне болуп, четкий план кылып, Эмелек мырза. Беребиз. Ушуну берсеңиздер, эл дагы ошондо көрүп турат. Мына баягы көтөрүп атканда момундай кылып обещать этишти, мусорный бактарды меняйт деген, айлыкты көбөйтөбүз деген. Чтобы айлыкты алгандар дагы ошону сезсин. Тазаланып аткан сезсин. Ошондо мен оюмча шаардын эли ошондо каршы болбойт да. Жарайт. А когда көтөрө калуу менен эчтеке чечилбесе, албетте элдин баары кайра эле нааразы болот да. Чоң рахмат. Рахмат, эң сөз Арнас Мамат Кадырович. Салам, господин Жиргалбек Джумадилович. Буду краток, поэтому у меня сразу 3 вопроса, не шибко сложных. Первое. Сколько лет понадобится для того, чтобы выплатить кредит до конца, если мы не изменим тариф? Здесь вопрос не только в кредите. Кредит он у нас расписан до 28 года выплаты. Хотим мы или не хотим, мы должны будем выполнять его. Выполняя эти обязательства. Данное, как говорится, увеличение тарифа нам обеспечить платежеспособность, эффективность муниципального предприятия, которое должна своевременно закупать все необходимые ресурсы и увеличить достойную зарплату нашим работникам, которые днем и ночью и в любую погоду убирают мусор. Хорошо, тогда один вопрос отпадает, остается последний. Секундочку. Вот в случае принятия нового тарифа останется ли необходимость городскому бюджету продолжать субсидировать МП «Тазалык» в размере, сколько там, по 500 миллиарда сумм в год? Спасибо. Я скажу так, у нас МП «Тазалык» выполняет 2 основные категории задач. Первая категория – это вывоз твердобытовых отходов, которая связана непосредственный тариф, сегодняшний, который вы предусматриваете. А вторая категория – это те субсидии, которые вы говорите, это то, что делает «Тазалык», кроме вывоза ТБО, это убирает, красит, обслуживает все мероприятия, которые у нас находятся полностью под наше, как говорится, обслуживание дорог зимой и летом. Это все входит в муниципальный заказ, куда мы муниципалитет выделяет субсидирование. Это немножко другая категория, которая непосредственно зависит от бюджета и это как бы муниципального заказа. Уважаемые коллеги, на этом все записавшиеся выступили, поэтому я хочу поставить. Вы же, да, я понял, что вы хотите, поэтому все записавшиеся выступили.
Уважаемые коллеги, нам необходимо проголосовать и принять проект постановления за основу. Прошу голосовать. Всего проголосовало 35, за 35, воздержавшихся и против нету. Уважаемые коллеги, если предложений к проекту постановления нет, пожалуйста, Талай Болотбекович. Саламатсыздарбы? Мен жанагы айтпадыкпы биз ушул постановленияны экинчи пункту кылып улучшение, эми развитие жөнүндө сөз жок, бир улучшение бир кошуп койсок, бир 3 айдын ичиндеби эмне өзгөрдү, эмне тазалыктын иши кандай өзгөрөт, кандай иштер жасалат, программа по улучшению МП тазалык 23-24 жылдарга деп бир конкретный срогун коюп койсок 3 ай деп. Разработать и внести, да, да? Разработать программу по улучшению МП тазалык. И срок, я думаю, 2 ай же 3 ай деп койсок туура болот го деп атам да. Ошондо биз дагы элге айтып ушуларды жасашат, ушундай деп айтканга. Сейчас, секунду. В какой пункт вы хотите внести? Вторым пунктом хочу внести программу по улучшению МП тазалык на 2023-2024 года деп. И что сделано? Не, подождите. Мэрии, как предложение какое? Мэрии города Бишкек предоставить программу по улучшению МП тазалык на 23-24 года. Разработать и внести. Да, разработать и внести да, программу по улучшению МП тазалык. Все, уважаемые коллеги, поступило... Сейчас по поступившему предложению по каждому будем голосовать. Поступило предложение от Талая Болотбековича вторым пунктом в проект постановления внести мэрии города Бишкек, разработать и внести на утверждение программу развития МП тазалык. Правильно, Талай Болотбекович? Прошу И конкретные проголосовать. сроки надо поставить. Сейчас давайте проголосуем. Всего проголосовало 34, за 33, воздержалось нет, против 1. Вопрос проходит, предложение прошло Талай Болотбековичем. Махсат Джумахадырович, пожалуйста. Уважаемые коллеги, хотелось бы внести предложение. Все-таки вот мы сейчас сами слышали, что вице-мэр сказал, что на сегодня у Тазалыха имеется безнадежный долг. Это в сумме 119 миллионов, да? Это всему что послужило, что своевременно не было понятия пений за просрочки и все остальное. То есть сегодня, возможно, многие тоже услышат, скажут, а мы дальше будем продолжать. Поэтому я предлагаю внести предложение, это включить пени хотя бы в виде пилотного проекта для юридических лиц, которые сегодня не будут оплачивать вовремя свои счета. И второе, все-таки дать время, я не знаю, там, сейчас, наверное, мэрия сама скажет, в срочном порядке разработать и уже внести в работу систему единого биллинга. Махсат Джумахадырович, если позволите, может быть, мы дадим поручение мэрии, чтобы она и по пени, и по биллингу разработала и внесла, потому что да, сейчас... я и говорю, вот то, что постановление постановление калары берели, сейчас там бир пункту менен разработать и внести. Да. Не, ну протокольное поручение это одно будет, уважаемые коллеги. Тохтом. Нет. Нет, мы же уже за то проголосовали. Можно я сейчас свое до конца выложу? Давайте. Мы же постановление принимаем, это нормативно-правовой акт. Нормативно-правовой акт, он должен исполняться. Давайте, если мы хотим, чтобы было прозрачно сегодня в городе Бишкек, давайте мы начнем. Все, Махсат Джумахадырович, вы сформируйте предложение, я поставлю его на голосование. Четко. Уважаемый мэр, примерно сколько срок вам хватит, чтобы разработать и внести
исходя из этого, как бы, полгода, да? Тогда, может быть, не позднее 6 месяцев мэрии города Бишкек разработать и внести положение, которое будет регулировать систему работы единого биллинга по абонентам всех структурных подразделений, где у нас сегодня выдаются счета от юридических лиц и гражданских лиц. Уважаемые коллеги, почему предлагаю? Вот смотрите, сегодня абонентская база, смотрите, сегодня во всех структурных организациях, где выдаются квитанции, база есть. Коллеги, можно одну минуту? Здесь ничего нового придумывать не надо. Может быть, сперва полгода ограничимся? Там, где 6 месяцев, там и 8-9 будет. Там, где год, и на 2 может перейти, да? Вот. Алтайды қойып қойып анандағы если что өзгертіп қоямыз да. До конца года давайте разработать и внести. Давайте до конца года. И решение керек профильной комиссии. Уважаемые коллеги, можно минуточку внимания? Давайте так сделаем. Это мы дадим поручение, у себя тоже мы решим. тоқтамды кете бербей азыр. Что противоречит? Что противоречит всего, коллеги? Мы на комитете рассмотрим. Он же не подписывается. Уважаемые коллеги, давайте друг друга уважать. Вы, когда выступаете, я лично всегда стараюсь слушать, не перебивать. Я всего лишь предлагаю сегодня, давайте возьмем вот Тазалых, Водоканал, Теплоэнерго, все, везде есть свои абонентские базы. К сожалению, сегодня единого биллинга, где мы можем сказать, что у нас даже абоненты разнятся. Поэтому я предлагаю, давайте мое предложение можем на голосование поставить. Хорошо, если до конца года, ну самое главное, чтобы процесс пошел. Ставлю на голосование. Пожалуйста, распорядитесь. Да, извиняюсь. Масад Жумагадович, если разрешите, вот такое предложение, да. До конца года мэрия разработает положение о биллинговой системе и внести на рассмотрение Бишкекской городской. Правильно? Ставлю на голосование предложение Махсаджи Махадыровича. Так, всего проголосовало 25, за 17, воздержалось 5, против 3. Вопрос не проходит. Так, еще предложения какие будут? Рыспай Матч, пожалуйста. Я для протокола, да, Сержант Жумадилович, отдельным пунктом для протокола хочу отметить, пенсионерлердікі бойынша кіргізіп қоямыз, отдельным пунктом, да, проект постановления. И потом по срокам. По срокам қандай ол определились? С 1 февраля, да? Бұл бойынша азырда айтып, негізі 1 мартта начисление болады, ошоға жетіп қалышымыз керек, ошоны 1 февральдан баштап ишке киргизебиз. 1 февральдан уже тариф элге 1 мартта уже келе баштайт. Все, у меня предложение просто для протокола хочу отметить, чтобы этот отдельным пунктом для пенсионеров тариф Пенсионеров Мы за него должны проголосовать, надо внести предложение. Это предложение было профильной комиссии, давайте тогда внесем. Заключение отражено? Да, отражено, есть. Все, тогда С учетом профильной комиссии, да? Формировка, чтобы правильно было. Давайте для протокола проголосуем, да? Уважаемые коллеги, внимание, да, чтобы для принятия постановления внесем отдельным пунктом для пенсионеров, отдельным пунктом тариф отдельный, да? Чтобы ранее у нас было такое постановление. как мэрии города Бишкек разработать и утвердить отдельный тариф для пенсионеров? Не, просто постановление для пенсионеров 22,5 сомов. В Проект есть? А зачем отдельно? Нет, в проекте нету. Вот же говорит, в проекте есть. Жоқ болады отқан менде.
биз бергенбиз БККМде. Жоқ, менде проектте жоқ екен, ошон 20 миң айтып тиын да. деп кирген. Да, уруксат болсо проектте бар экен 22 сом бөлүп төйүн пенсионерлер үчүн отдельно проектте бар экен ошол. Значит, у меня старый. Нет, подождите. Давайте проголосуем. и всё Сейчас. Коллеги, можно минуточку внимания? Здесь разберемся с тарифом. В проекте нету ни слова о пенсионерах. Уважаемый начальник Тазалыков, встаньте, пожалуйста. Вот я читаю проект постановления, который подписан вами, внесен. Нету здесь, Да, это первый проект был, который внесен был, а потом мы на комиссии нам поручили, чтобы пенсионерам снизили. По первому проекту пенсионеры должны были платить также 41 сом, но после комиссии мы заново вынесли изменения, что 22,50 будет, вот после комиссии. Поэтому 22,50 это для этого. С учетом заключения. Нет, подождите. С учетом профильной комиссии заключения можно, да, бро, там нет формировки, просто из-за этого переживаю. Давайте лучше... Давайте Подождите. пусть. С учетом заключения, если мы пропустим, пройдет этот вопрос? Не указана формировка, из-за этого я для протокола отвечаю, да? Можно прочитать заключение? Бізге деген азыр ошон маалымат берип атты. Ал кандай кирбей калды? В порядке рассмотрим вопрос Еще раз четко айтып атпайсызбы? установления 41, тарифа на услуги по общий вывозу и немеге? захоронению твердых бытовых отходов в городе Бишкеке. Нет, подождите. Рыспаемась. Джоек Мадбай, здесь 1 минута осталась. Подождите, пожалуйста, разберемся. Это очень важный вопрос. Заключение профильной комиссии гласит следующим. Мэрия города Бишкек в установленном порядке рассмотреть вопрос об установлении тарифа на услуги по вывозу и захоронению твердых бытовых отходов в городе Бишкек для пенсионеров города Бишкек. Это ничего вам не дает. Это говорит о том, что вы должны только разработать. Вы же сейчас вводите в заблуждение. Сейчас мы примем такое решение, и вы не сможете с ним работать. Поэтому вы должны были до этого сразу дать обоснование на 22 сома с чем там, с копейками или сколько. Сейчас этого нету. Давайте сразу понимать, что происходит. Поэтому я предлагаю сделать лучше порученческий пункт, где мэрия города Бишкек до следующей сессии внести изменения в тариф по вывозу и захоронению твердых бытовых отходов в городе Бишкек для пенсионеров города Бишкек. Потому что сейчас вы не можете на основании вот этого 22,50 утвердить. Нету в проекте. Новый проект дополнили, внесли 22,50. Уважаемые, давайте вот так. Вот смотрите, вот документ, кому вы внесли, когда внесли. Здесь подписано вами. Нового проекта не существует. Какой новый проект? Константин Камбрович, разрешите, можно будет это предложение внести на постановление, да, вот тогда отдельным пунктом, как я ранее просил. Внесите отдельным пунктом тариф для ТБО для пенсионера 22,50 все. Внесите или Включить в проект постановления отдельным пунктом. Я так и говорил. Голосовать это. Да. Пожалуйста, голосование ойдырып бербейсизби? Константин Камбрович. Не, без проблем. Уважаемые коллеги, я вообще не возражаю против этого. Единственное, насколько это возможно. Потому что 22,5 сома, они не обсуждались, не проходили анализа, нету обоснования этому. Это сейчас просто мы сказали 22,5 сома давайте внесем. Если это возможно, проблем нет. Мирим Таланбековна, скажите. Это возможно, потому что мы связывались с Минэкономменен полностью до этого. Если тариф не увеличивается, а снижается, то данное решение оно готовит. Тогда мэрии города Бишкек, наверное, применить, да, тариф для пенсионеров для вывоза и захоронения твердых бытовых отходов в городе Бишкек в размере 22,5 сома. Вот так, да, Рыспаев наш? Тогда ставлю на голосование предложение председателя профильной комиссии. Слушай. Уважаемые коллеги, в соответствии с регламентом мы должны голосовать
а просто не голосовать у нас не предусмотрено. Сейчас при предыдущем голосовании 11 человек просто не проголосовали. 36 по регистрации проходит, 25 проголосовали. Спасибо. Уважаемые коллеги, я прошу всех голосовать. Ставлю на голосование, пожалуйста. Предложение Рыспая Матовича. Всего проголосовало 36, за 32, воздержались 4, против нет. Предложение Рыспая Матовича проходит. Уважаемые коллеги, если других больше предложений нет, вы же уже выступали, Максат Джумахадович. У вас предложение по этому проекту? Что будем делать с той нормой, что у нас 11 не проголосовали? А? На переголосование можешь поставить мое предложение? Там 11 человек не проголосовали. Нет, голосование уже прошло, переголосовывать не будем. Это же Если других это же предложений нарушение нет, это же нарушение я регламента. ответил уже на ваш вопрос. Слушаю. Куанышбек Амарлович, один вопрос. Просто срокторду да анда тактап 1 февральдан деп бекітіп қойсақ тарифтечи. Вот мы идем в рамках вашего постановления. Все, никаких дополнительных экспромтов, которые вы сейчас делаете, мы принимать не будем. Уважаемые коллеги, нам необходимо принять постановление в целом. Прошу голосовать. С учетом заключения профильной комиссии и всех предложений, которые прошли. Коллеги, голосуйте все. Всего проголосовало 36, за 32, воздержался 1, против 3. Постановление в целом принято. Спасибо, уважаемые коллеги. У нас остался последний вопрос. Переходим к рассмотрению последнего вопроса. Докладчиком у нас является Рыспай Аматович, председатель Временной комиссии. Пожалуйста, Рыспай Аматович. Да, его можно, в принципе, без обсуждения. Рыспай Аматович. Можно одну минутку просто, 30 секунд, да, обратиться. Уважаемые коллеги, я, пользуясь моментом, хочу обратиться. Вот, благодаря вашим обращениям, заявкам, наша рабочая комиссия разрабатывает совместно с службами градзаключения, которые мы должны утвердить участки. И хотел бы обратиться всем депутатам, у кого есть обращение жителей, внесите, пожалуйста, предложение для строительства скверов, детских спортивных площадок, да, для защиты, чтобы на будущее эти участки не застраивались на другие, да, профили. Поэтому я хотел бы вот попросить у коллег, чтобы вносили предложения, потому что некоторые коллеги, оказывается, не знают, да, об этом. Спасибо. Может быть, это те коллеги, которые на сессии не были, поэтому не знают. Но сейчас, я думаю, они здесь и все узнали, будут носить. Пожалуйста, Талай Балатбекович. Аким Свердловский районго суроо берейин дедим да, могу жерде бизге 5 список болуп тур. Бул жанагы Фередеги турбазанын жанындагы парк сквер кирбеп турго, ал боюнча эмне болуп атат? Талай Балатбекович, уважаемый Аким, я извиняюсь, коллеги, давайте вот так. Сейчас мы рассматриваем только вот эти 5 вопросов, которые вошли. Это вопросы, которые были подготовлены и по мере подготовки входят на рассмотрение сессии. Все вопросы я прошу задавать в ходе рабочей комиссии. Вы же работаете во время рабочей комиссии, задавайте вопросы без проблем. Этот вопрос можно не на сессии рассматривать, Талай Балатбекович. Вы его рассмотрите во время рабочей комиссии. А сейчас вопросы вот по 5 вопросам. Да, пожалуйста, Алмек Бахтыбекович. Уважаемые коллеги, я призываю вас всех отблагодарить Рыспая Аматовича, потому что за такую работу не каждый депутат возьмется. Об этой работе мы разговаривали с прошлого созыва. Рыспай Аматович, вам огромное спасибо за такую кропотливую и огромную проделанную работу. А те коллеги, которые не видят в этом списке своих участков или которые хотели предложить, уважаемые коллеги, Рыспай Аматович не первую сессию и не первый раз об этом говорит. Обращайтесь в комиссию, дайте свои участки, комиссия туда постоянно выезжает, будет определять эти участки, совместно с мэрией мы на сессии будем закреплять.
В соответствии с этим, Куанышбек Омарович, у меня предложение. Без дальнейшего обсуждения поставьте, пожалуйста, на голосование. Спасибо. Уважаемые коллеги, ставлю на голосование. Нам необходимо принять проект постановления за основу. Прошу голосовать. Всего голосовало 35, коллеги. Терпение, пожалуйста. Всего проголосовало 35, за 35, воздержавшихся против нет, за основу принято. Если предложения нет, ставлю на голосование, чтобы принять в целом. Прошу голосовать. Всего проголосовало 35, за 35, воздержавшихся против нет. Постановление принято. Уважаемые коллеги, все вопросы... Сейчас, секунду, сейчас. Уважаемые коллеги, все вопросы, внесенные в повестку дня сессии, рассмотрены. Я просил бы вас 1 секунду внимания вашего для того, чтобы мы дали сессионное поручение. Уважаемые коллеги, сейчас Министерство сельского хозяйства разработало новый земельный кодекс. Этот проект земельного кодекса проходит рассмотрение. Я бы хотел, чтобы мы дали сессионное поручение мэрии города Бишкек, чтобы определили одного ответственного человека, который отработает этот земельный кодекс. Потому что тот драфт, который я почитал, там особого статуса для земель города нету. Поэтому Эмилек Мурзахулович, кто это будет? Курирующий вице-мэр или начальник ДУМИ? Наверное, курирующий вице-мэр. Потому что там стоит вопрос изъятия земель. Там стоит вопрос регулирования земельных участков в населенных пунктах. И мы, как бы город, я вообще не слышал, чтобы мы обсуждали этот вопрос. Поэтому, Эмилек Мурзахулович, кого определим? Вице-мэра, да, курирующего? Нурдан Кемалович, тогда вы отработаете, и я прошу информацию дать в профильную комиссию. Обязательно по земельному кодексу. Хорошо? Спасибо. Хорошо. Сессиядан тышкары 29 апрелде Бишкек шаарынын 145 жылдыгы болот. Бул өзү круглый дата. Сиздерден өтүнүч, эгер бир кандайдыр ушу 145 жылдыкты жакшыраак, жакшы кылып өткөзсөк деп былтыр даже почетный гражданиндерди чакырбай ушуга чейин ушундай болуп кеткен. Ошону азыр биз иш пландарды иштеп атабыз. Анан мамлекет башчы менен дагы мен макулдашам, бир сценарийсин түзүп, сиздер да ошого активдүү катышсаңыздар, кандай кылып өткөзсөк туура болот. Эми шаардын майрамында 145 жыл круглый дата болуп атат. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, силер да ошого активдүү катышып, чогуу бир план мероприятияны түзүп, анан кийин кандай иш-чара кылсак, ошого сиздер активдүү катышсаңыздар. Сейд Ахматович. Рахмат. Добрый день, уважаемые коллеги. У нас есть фракционная новость. Я хотел сказать, у нас во фракции заместителем лидера фракции избрана Идырова Рамина Рамазановна. Хотел, чтобы и мэрия, и Гуркиниш об этом знал. Спасибо. На этом все вопросы, внесенные в повестку дня сессии, были рассмотрены. Всех благодарю, уважаемые коллеги. Сессия объявляется закрытой.